Pathian tu thiang lim chiari ni lo ngai thlang u Genesis bung somli paruk Jacob pate chung kwa ai gupta rama ankal tin Israel chu ana izong zong ne na chuaka Berseba chu athlenga apa isaka pathian ne na chuan in thoina te alana tin pathianin zana amumanga te tin pathianin zana amumanga te chuan Israel chu abia Jacob atia tin ani chuan hete hi ko omatia tin ani chuan ke pathian ipa pathian chu kani ai gupta rama zukal chu hlausu chuta chuan chiro pui taka ka siam don che ani ai gupta rama chuan inhena ka zukal veanga ka hruai chho le nge bukang che tin Josepha chuan ithi huna imit asam sak don chenia atia ti chuan Jacob chu Berseba atang chuan a chuaka Israel fa pa te chuan an pa Jacob le an fanau te le an nupui te chu Anu buite chu a chuan na faro to lai lir thona te khan an chuan tira tin Jacob le a thla te ni na chuan kanan rama an de chua an ran te le an bung ruwa te chu an choma ai gupta ram chu an thlengta a fa pa te a tu pa te a fanu te a tunu te a thla te zong zong chu ai gupta rama chuan alu pui ta loma tin heng hi Israel a thla ai gupta rama lut Jacob le a fapa te ming chu an ani Reuben a Jacob a fatir chu tin Reuben a fapa te chu Hanuk te Palua te Hezrona te Karmia te ani tin Simeon a fapa te chu Zemuel te Zamin te Ohada te Zakin te Zohara te kanan meichelaka a fapa sola te anni tin levia fapa te chu Gerson te Kohatha te Meraria te anni tin Juda fapa te chu Era te Onan te Sela te Perez te Zera te anni Era le Onana ero chu kanan rama chuan anthita ani Perez fapa te chu Hezrona le Hamul te anni tin Isakara fapa te chu Tola te Puva te Oyaba te Simrona te anni a tin Zebuluna fapa te chu Sereda te Eluna te Zaleel te anni a chung ho zong zong chu li ai fapa afanu dinai nen padan aram rama Jacoba ashin sakate chu anni afapa te le afanu te zong zong chu somthum le pathum anni a tin gada fapa te chu Ziphiona te Hagia te Sunia te Esbona te Eria te Arodia te Arelia te annia tin Asera fapa te chu Imna te Isva te Isvia te Beria te anni Anfarno Serinen tin Beria fapa te chu Hebera te Malkiela te anni chung ho chu Zilpai Labanan afanu le ai nena apeka fapa te chu anni chung ho chu Jacoba ashin sak a mi som le paruk te chu tin Jacoba nupui rakili fapa te chu Josepha le Benjamina anni tin Josepha chuan ai gupta rama fapa Manasseh le Ephraima aneya chumi te chu on khopui thiam Potiphara farno asinathi chuan ama ashin sakani tin Benjamin a fapa te chu Belate Bekerate Asbelate Zerate Naamane Ehiate Rosate Mupimate Hupimate Ardate annia chung ho chu rakili fapa Jacoba ashin sakte chu anni anja chuan som le pali anni tin dana fapa chu Husima ania tin Naphthalia fapa te chu Zaziel te Gunia te Zezira te Silema te annia chung chu Bilhai Labanan afanu rakili nena apeka fapa te chu anni chung ho chu Jacoba ashin saka anja chuan pasari anni Jacoba fapa te nupui ho chiar lovin Jacoba nena ai gupta ramalut ve athal bea chuak zong zong te chu anja chuan somruk le paruk anni a
tin Josephan ai gupta rama fapa anei te pahnih an ni Jacob chung te zongzong ai gupta rama lut te chu somsari an ni ai gupta rama Jacob le achung te an om tin Jacob chuan Gosen ram lam kong ho tin Jacob chuan Gosen ram lam kong lo ko mu turin Judah chu Josepha ne na akal ma saktira ti chuan Gosen rama chuan an luta tin Josepha chuan atolai lir chu bua se Gosen rama chuan apa Israel muak turin a hankal ta a tin an ne na a in hriat tira a ira chuk tu a reife a ira chuk tu e na trapa tin Israel chuan Josepha ne na nungdama ilo la oma imel ka mu le ta ka wang hian tuna chuan du le thito roi atia tin Josepha chuan a u nau te le apa chung te ne na ka han kalanga faro ka shilanga an ne na ka u nau te le ka pa chung te kanan rama om te kha ka ne na an lo thleng ta an ni churan vul tu te an ni awangin beram veng tu te an ni a an beram rual te le an bong rual te le an nei zongzong an ron chom vek ani ti in ka han soyang tin heti hi ani anga faro na ko chewa engna nge in tho thin ati huna chuan nangnin ichhalo te hi kan thla tu te chenin kan nau pante ta ta tun thlengin ran vul tu te kan ni ti ang cheu chuti chuan Gosen rama hian in om thei don nia atia beram veng tu te reng chu ai gupta mi te ten zong tak an ni si a bung somli le pasarina Jacobati chung Gosen huna anom ti chuan Josepha chuan faro chu a han thrila anena kapa te ka u nau te an beram rual te an bong rual te an nei zongzong te nen kanan ramata an lo thleng thlata a tin ngai te Gosen rama an om atia tin a u nau te zinga mi panga a hruaya faro chu a hriat tira tin faro chuan a u nau te hena engna nge in tho thin atia tin an ni chuan faro hena ichha hlo te hi kan thla tu te chenin beram veng tu te kan ni an tia tin an ni vek chuan faro hena he rama omri tur hian kan lo kalani kan rama ichha hlo te ho beram rual te tan ei tur a om ta si lawa trami kanan rama atlana sa hle sia chuti chuan khonga itakin ichha lo te Gosen rama min om ti rang che an tia tin faro chuan Josepha abia ipa le u nau te chu in he na an local ta a ai gupta ram chu a om duai alom ipa le u nau te chu ram thalai a pianga hian om hun khwartir te che Gosen rama om hun khwar ro se tin an zinga mithil ti thei tak hriat i nei phei chuan karan chunga ho tu a te sia mangche atia tin Josepha chuan apa Jacob chu hruai luta faro ma chuan a din tira ti chuan Jacob chuan faro chu mala somta a tin faro chuan Jacob hena kum engzat nge i ni to atia tin Jacob chuan faro hena ka khwal jin kum chin chu kum za le kum som thuma nia kadam chung kum te hi atle mina hri omani mi thla tu te an khwal jin laia an dam chung kum po azat ve heklo atia tin Jacob chuan faro chu mala som lia faro hena ta chu achuak ta a tin Josepha chuan apa le u nau ti chu om huna khwartira faro thu pek angin ai gupta rama ram thaber lai Rameses rama chuan rowatan rama peta a tin Josepha chuan apa le u nau te le apa chung te zongzong chu an chung ko ang zelin eitura pe a chom ta a Tramanasa tin chumiram zongzong a chuan eitur reng a om talova Trama tlana sa si a chuti chuan Trama wang chuan ai gupta ram le kanan ram chu a chawta a tin Josepha chuan an bu leina mana ai gupta ram le kanan rama tangka om zongzong chu a khom ta veka tin Josepha chuan chu tangka chu faro ina chuan alata a tin ai gupta ram le kanan rama tangka zongzong an deral zo chuan
ai gupta mi zong zong chu Josepha ne na an lo kala eitur min pero khai ima hian kan thi meidon em ni angle tangka la aom to si lo an tia tin Josepha chuan in ran tem ron pe mai ro tangka om to lo chuan in ran mana eitur ka pe ang chewa tia ti chuan an ran te chu Josepha ne na an hruaya tin Josepha chuan chung sakor mana te beram rual mana te bong rual mana te sabeng tung mana te chuan eitura pe zela chumikum chuan an ran zong zong mana eitura pe a chom talhoma tin chumikum aveya kum lo thar le a chuan a hnena an lo kal le a hnena kan tangka zong zong le kan tangka zong zong kan de ral to zia le kapu kan ran rual te ita ni to zia hi kapu ilaka hian kan zeb lawang kapu imit hnuah hian kan taksa le kan ram te chau lo zu engma a om to hau lo me i hma hian ke ni le kan ram hi kan boral meidon em ni angle ke ma ni hi kan ram chopin ei turin min leiro ti chuan ke ni le kan ram hi farwa chialo te kan ni me ange tin thilwa nungdama kan om theina tur le ram hi a chiaw lo na turin bu chi min peang che an tia tin Josepha chuan Pharaoh tan ai gupta ram zong zong chu a leita a tram chu an chunga a thlen na sat em awangin ai gupta mi te chua an lo chu an hral theuh sia ti chuan ram chu Pharaoh ta ani ta veka mihring te chu ai gupta ram ri le lam top atanga a le lam top thlengin khua te chuan a in son tir talhoma puithiam ho ram chau a leilova puithiam ho te chuan Pharaoh laka chanvo an neya Pharaoh an chanvo a pek chu an ei thin ani chu wangin an ram chu an hral ve lova chumi hnuah chuan Josephan mi te hna chuan ngai te u voina hian nang ni ho hi in ram chopin Pharaoh tan ka leita chewa hei heta hi in tan bu chi a om hi leya chi ngang cheu tin bu la huna te chuan hiti hi aninga Pharaoh tan hun nga thina mun khat zel in peanga a mun li chu nangma ani ta niang chu lova chin lia te nangma ni le in chung te ya te in fanau te ya te ani ang atia tin an ni chuan nangin kan nun hi I chan him to a kapuin min khonga isila Pharaoh chialo te kan ni me yang an tia tin ti chuan Josepha chuan Pharaoh an mun nga a mun khat a mu zel tur thu hi ai gupta ram tan tun thlengin dana asiam ta puithiam ho ram chau chuani Pharaoh ta ni lo chu Jacob pathun nung tin Israel ho chu ai gupta rama Goshen rama chuan omhunan khwarta a chuta chuan anin timuka chitam takan thla an na sat takin an pungta a tin Jacob chu ai gupta rama chuan kumsom le kumsari a oma chuti chuan Jacob dam chung chu kumza le kumsom li le kumsari anita a tin Israel thi hun tur chu alo hnai ta a ti chuan a fapa Josepha chu a kova anena imit katlun chuan khonga itakin ikut kha kamal pui hnuaya rollam mi khonga in ka chunga ti tak zetin tiang che khonga itakin ai gupta rama hian mi phum lul suang che mi thla tu te hna kamut thil huna chuan nangin ai gupta rama ta hi mi zon chuakin an ma ni phum na muna chuan mi phum jok turani atia tin ani chuan isoyang hian karon ti ange atia tin ani chuan kan hena chia cham ro le atia ti chuan an hena chia cham ta a tin Israel chu khum lusi in akunta a bung somli le pariatna Jacoban Ephraim le Manasseh malasom tin chung hnuwa chuan heti hi ania Josepha hena ngai te ipa Adam love antia ti chuan a fapa te pani Manasseh le Ephraim chu anena a hruai ve a tin Jacob chuan
ngai te ifapa Josepha inena alo kale ti in an shila ti chuan Israel chu a intihara khuma chuan a thuta tin Jacob chuan Josepha hena pathian engkim ti thei chu kanan rama lus khwa chuan kan hena a in lara malmi soma kan hena chitam tak ka thla ti rang chia ka ti pung bukang chia chi sang sang om khoma ka sia mang chia tin he ram hi inhuwa I thla te hena chuan kum kho rawatan ka peang mitia tin ifapa te panhi ai gupta rama inhena kalau kalma a ai gupta rama ine te hi kata ani Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon te ang bokin kata ani ang tin hemi te nuwa fa ine te hi tu ita an niang an ro chana chuan an u te ming chu an trom mayang tin ke thu zong padan aram atanga kalau kalai khan rakili chu kanan rama konglaka Efret khwa chu alalat fe line kabula athia chuta Efret khokonga chuan kaphum ta ani chu Bethlehem khwa ani atia tin Israel chuan Josepha fapa te chu aena heng hi tu tenge ni atia tin Josepha chuan apa nena heng hi ka fapa pathianin hetami pek te chu anni atia tin ani chuan khonga itakin ka hena hian han hruai nai ro ti chuan an ma ni mal kalo so mangi atia Israel mit chu a upada wangin a fia lova a mu theilawani tin anni chu a han hruaya tin ani chuan alo fopa alo boma tin Israel chuan Josepha nena imhet mu hi ka be sei to lova ni ma sela ngai te pathianin I thla te mel lampo mi mu tir ta ni hi atia tin Josepha chuan an ni chu apa kapkara ta chu akai chuaka ahmaya le si in chibaya buka tin Josepha chuan an pani chuan akaya Ephraim chu akut dinglamin Israel akut veilam panga akaya Manasseh chu kut veilamin Israel akut dinglama akaya aron hruai hnaya tin Israel chuan aban akokal luya akut dinglam chuan abana Ephraim anaw pangjok chipa angata Manasseh chu fatira ni sia tin Josepha chu mala soma mi thla tu Abraham le Isaka ahma an om thinna pathian vo in thlenga ka dam chung zong zonga mi chom tu pathian swa zong zong laka mitlan tu vantir ko chuan naw pangte hi mal som ro se tin kamhing le mi thla tu Abraham le Isaka ming chu an mani minga puro se tin kovel lailia mi pui tam tak ni tu rin lopung ro se atia tin Josepha chu apa in akut dinglam Ephraim chipa anga chu amuin alung ni talawa ti chuan apa kut chu Ephraim chipa ta Manasseh chipa son turin a choi kanga tin Josepha chuan apa nena kapa he tiang turani lo he hi asin fatir chu ni ikut dinglam hi achipa ngat jok ro atia ni masela apa chuan adu lova kashia e ka fapa kashia e ani po nama soithamin om bokanga ani po aro pui bokang ama ero chu anaw hi a ain aro pui zokang a thla ti po chi sang sang tam tak an lo la ni anga tia ti chuan Jacoban Israel ho chuan Ephraim le Manasseh angin pathianin om tir chero se ti in nangma ni ming lamin mal an som thin ang ti in nangma ni ming lamin mal an som thin ang ti in chumini chuan an ni chu mala soma ti chuan Ephraim chu Manasseh ma om tir ta a tin Israel vek chuan Josepha nena ngai te ka thidon tai ni ma sila pathian chu in nena omanga in thla tu terama chuan a hruai le ang cheu chumi lo po chu I u naw te chanvo a in chan khatin ka pe chuanga che ka khan dai le ka ngul la amor ho ku ta ta ka lak saka kha atia bung somli le pakwana Jacob thuro chia ti chuan Jacob chuan a fapa te chu kova
heti hian a soya ni nunga te in chunga thil lo la thleng tur chu ka hril theina tur cheuin ron in khom ro u nang ni jakoba fapa te u ron in khom ula ngai thla ro in pa Israel thu hi ngai thla ro Reuben nang hi ka fatir ka thil ti theina ka chakna ra ma saberi ni san berna le thu nei berna chu itani nima sila tui angang het lo ini chung nun berna chu inei lawang ipa khumpui ikaya wangin chu milai chuan chu iti bol hloa kamutna kai kha Simeon ale levia hi una wannia an khan dai te chu thisen chuana siam hre ni o ka tharau nang zong an in ron na chuan in rol ve su ka ro puina nang zong an in khom na chuan tel ve su an thin urin mi an thata an ti mo in bong patha an chata an thin urna chuan an chia dong ro se kol tak ani sia an thin rim na po chuan an chia dong ro se nun che tak ani sia Jacob hova chuan an ni chu ka ti thenanga Israel hova chuan ka ti dar bokang Juda nang zong I u naw ten an fakang che I kut chu I do te ngonga I ngatanga ipa fapa te chu imha an ko nang juda hi sakeng bak nei no ani ka fapa isa se chu I chho santa akuna sagei bak nei pa angin an aboka sakai bak nei nu ang bok si in tuin nge ti thonga mang lal tiang chu juda laka abo lovanga rorel tu tiang chu ake kara ta abo hek lawang silova local ma lo chuan nam tinin ama thuan oyang asakor no chu grapefruit a thlunga asabeng tung no chu grapefruit thami a thlung boka asil fen te chu waina asua apuan chu grape thisena asu boka amit te chu wain aina dukanga aha te chu niti tui aya ti warin om bokang zebulona hian tuifin riat kama om huna khwarang longchol na waw kam anianga aram ri chu zidon aniang isakara hi sabeng tung chaktak beram huang kara bok chol chu tha in a hria a ram chu nuamin a hre boka tin englo puturin a koki chu atin hiama nathoka roiluin chialwa alo omta a dana hian ami te chu Israel a hnam zinga hnam pakhat ni vein rowarel sakang dana hi lam liana rul kalkonga rul rial achunga chuang zang thala tlader khopa sakor ke a sakor ke a chu thin tu chu ani ang olal pa I chandam na chu ka ngak renge gada hi ralin an benga ni ma sila ani chuan an ke ar tuilama a beizo kang asera hi a e tra anga lal e mitui tak tak te ti chua kang nafthalia hi zukpui chua ani thu tak tak te asoi thin Josepha hi peng ra du tak ani tuikhur kyanga peng ra du tak chu a peng le chhong te chuan lungbang a peng le chhong te chuan lungbang azam khua thalka pho chuan ani chu na takin an tire theya an ka pa an ti du da a nima sila ani thalbol chu khau takin om renga akut tha te chu jakopa mi chakakuta chuta tang chuan beram veng tu Israel lungpui chu alo oma ipa pathian nangma tanpui tura engkim ti theya chunglam van mal somna te nuailama bogreng tui thuk tak mal somna te nutele chul mal somna te a nangma mal som tu tur nge ya ti chakin a oma ipa mal somna te hian mi thla tu te mal somna te chu chatuan tlang top red thlengin a khum ta zakani chung te chu Josepha lua omanga a unaw te hena ta ti shana oma chi pa chuan a omang Benjamin hi ching ni ko hamadi zinga chuan asa se chu a enga tlailama chuan aral lak chu asemang atia chung zong chu Israel nam som le nam ni te chu anni
chu thu po chu an mani mal soma an hne na an pa thu soi chu ani an mal som don tur tok ang zelin mal som theva Jacopa athi an phum tin an ni chu thuro achia an hne na ka chipui te hne na chuan hruain ka om ve don ta a hit me Efronalova pu kanan rama mamre zona mak pelalova pu Abrahaman phum na mun rawatan hit me Efronalaka alo chopa aleya khan mi thla tu te hne na mi phum veang chu ta chuan Abraham ale anupui sari chu an phuma chu ta chuan Isaka le anupui Rebecca chu an phuma chu ta bok chuan le ai ka phuma lo le achunga puk om chu hetha thla te laka le ani atia tin Jacob chuan a fapa te hne na thuro a chhia zo chuan a ke te chu khuma a hlang kaya a thlarawa thla a chipui te hne na chuan hruaiin a om ve ta a bung som nga na tin Josepha chuan apa hmaya sia a tapa a fopa tin Josepha chuan a chia lo dam doi thiam ho chu apa ruang troi theilowa siam turin thua pe a ti chuan dam doi thiam ho chuan Israel ruang chu troi theilovin an siam ta a ruang siam chung chuan ni somli a ruang siam chung chuan ni somli a o troi theilowa siam na chuan ni chu ti za chu a o thin reng ani tin ni som sari chung zong ai gupta ho chuan ama chu an tra tin ama an tra ni te chu aral nu chuan Josephan faro chung te chu bia imit ka tlun chuan khongai takin faro beng hriata kapan ngai te ka thidon ta e kanan rama thlan kalai sa chu tangi chuan miron phu mangche ti in sia mi cham tira chuti chuan khongai takin kapa hi mi han phum ti rangche tin kalau kal le me ang atia ti in soiro u atia ti chuan faro chuan chia cham tir ang che chuan ipa chu han phum ta che atia ti chuan Josepha chu pa phum turin a han kal ta a tin faro chia lo zong zong a chung te zinga upa te le ai gupta ram upa zong zong te le Josepha chung te zong zong le u nau te le apa chung te chu a hne na an han kal ve a fanau te le an beram rual te le an bong rual te chau chu gosen rama chuan an hnu chia tin an hne na to lai lir te sakor chung chuang mi te an han kal ve a ti chuan pol lian tak me an ni a tin Jordan luirala atada hruizol chu an thlenga chu ta chuan na satakin an tra chiama ni sari apa sunna asiama tin chumi rama mi kanan ho te chuan atada hruizola an mi thi sun chu an hmu chuan hei ai gupta ho mi thi sun na satakani hi an tia chu wangin chumi hmun minga chuan abel Mizram an vuata a chu Jordan luirala omani tin afapa te chuan athupe kang zelin an ti saka afapa te chuan kanan rama an zon luta Abrahaman phum na hmun rawatan hit me Efronalaka alo chopa alei mamre zona mak pelalova puka chuan an phum ta ani tin Josepha chu apa an phum zo chuan ama le a unau te le apa phum tura an ne na han kal ve te zong zong nen chuan ai gupta rama an ho le ta a Josephan a unau te atong thlamwan tin Josepha unau te chuan an pa thi chu an ngai toin Josephan min huanga achunga thil kan ti swal zong zong phuba kha kan chunga hian alalakim seu mei ange o antia ti chuan Josepha hril turin thu an cha ipa chuan a thi ma khan he ti hian Josepha ne na khongai takin i unau te bo chiat na le an swal na chungai damang che i chunga thil zong an ti swal na a ti in soi turani atia thu min pe a ti chuan khongai takin ipa pathian cha lo te bo chiat na chungai damang che an tia tin a hne na an han soi chuan Josepha chu a trapta tin a unau te po chu an vakal ve a ma chuan an bok khum ta hloma
tin ngai te ichalo te kan ni hi an tia tin Josepha chuan an hena laus u pathian IOM kani pathian IOM kani nangni zongin ka chunga thil swal ti in ril ruka nima sila pathian chuan vuin ang hian mi tam tak nongdama chan himna tura thil tha a chantir aril ruk zok alo ni si a chuti chuan laus u nangma ni le infanau te te nen ka chom ze lang che o tia chuti chuan a thlamwana tongkam tha takina belhoma Josepha thi thu tin Josepha chu ama le apa chung te nen ai gupta rama chuan an oma Josepha chu kumza le kumsom adama Josepha chuan Ephraim fa atu te khup thuma muwa Manase fa pa makira fa te po Josepha mal chunga an pianga tin Josepha na a unau te hena ka thidon ta e nima sila pathianin aron kan nge ang chewa he ramata hi aron hruai chuakin Abraham ate Isaac ate Jacob ate nen a chechama pek atiam rama a hruai chawang chewa atia tin Josepha chuan Israel a thla te chu chia cham tira pathianin aron kan nge ang chewa karu te hi heteta in zon chho tur ani atia chuti chuan Josepha chu kumza le kumsom mi ani in athia tin arwang chu troi thei lovin an siama ai gupta rama kuanga anda ta a atu thianglim kan ti rikte pathianin kan zawai tan mal min som sak le thero se